Prezidan, sak loportinite ki i gannyen, i servi pour li fer son kanpanny eleksyon. Sa i kler, sak loportinite, depi lanmor tou, fer nenport ki keksoz. Mon napa problenm ek sa. Me i pa realize pour dir letan i vini, i vin koze, kantmenm dimoun i ekout li, dimoun pa pe ekout sa ki i pe dir. Dimoun pe ekoute ki kantite anbete i kontinyen anbet nou, e ki kantite lalang i kontinyen vin koze. Seselwa i enterese ek sa, li. Dan press conference, Prezidan in koz lo proze lakaz. Be si i ti'n fer proze lakaz parey ansyen ladministrasyon, ki ti pou dir? Ansyen ladministrasyon in amelyor lafason ki Seselwa ti pe reste, kalite lakaz amelyore. Okontrer la, zot, zot in vini, zot a kapab kopi lo bann lakaz ki ansyen ladministrasyon in mete la, arsitektir zot kapab gete, be ansyen ladministrasyon non. Ler ti vini la, zot ti bezwen konmans lo zero. Dimoun ti dan foumba zot. Mon bann frer, mon bann ser, zot konnen ki sa foumba? Mwan mon'n dormi dan lakaz ki bord avek fey koko, ater later, met sa agoni, reble, sepa rever ater la, ou dormi ladan. Bann zensek aswar, bann zannimo i vini mord ou lipye. Be depi ladministrasyon Msye René ti vin o pouvwar la, son priyorite se pour aranz fason ki dimoun i reste lakaz. E menm ki nou'n tande apre, ler LDS i la, zot envit zot bann zanmi etranze, ler i vini, i dir ou Seselwa pe reste dan lakaz ki dimoun ris i reste ladan Kenya. Ki sa i vedir? E sa, se Msye Bernard Georges ki ti dir. Sa vedir nou'n fer bokou progre, nou'n bouz devan. Prezidan Ramkalawan in nonmen sepa konbyen unit pe al fer. Be lekel ki ti pou fer lakaz? Toultan pou annan lademann akoz popilasyon i ogmante, bann manrmay sorti adolesan vin adilt. Pou annan lademann, pe sorti dan fanmir pe ale, lekel ki responsab pour fer sa? Ou'n pran responsabilite en ladministrasyon, sa i form parti ou travay, lakle kof piblik i dan ou lanmen, ou pou bezwen fer sa bann proze akoz i a lademann. Nenport ki ladministrasyon ki vin la pou bezwen fer sa. Me pa pran sa pour fer vin en mileage politik. Sa i en lobligasyon pour ou. I pa en faver ki ou pe fer Sesel ek Seselwa. Parski ou pe pran en ta larzan tou le lafen di mwan. Fek ganny back pay pour 2023, 10 poursan. Tousala zot in gannyen zot tou. Zot bezwen travay avek tou sa bann ki zot pe pran. Parey, apre zot vini, zot dir, nou pran tou sa ki pour nou. Me ler ou pe pran tou sa ki pour ou, ou bezwen travay. Ler ou travay, pa vin anbet sa nasyon konmsi ou bezwen fer faver. Now, mannyer zot kontan koz bokou, mon bezwen met keksoz devan Seselwa. Zot ti sipoze la al met en pyer, premye pyer, en landrwa Lanmitye kot pou fer en proze lakaz. Mon krwar se pa nef unit. La obor kot laplenn foutbol i ete. Sa stadium Praslin la. Dan sa plato zot pe al fer la. Zot in deside fer la, mon napa problenm. Eski zot realize sa ladministrasyon pour dir zot in fail zabitan Grand Anse Praslin? Akoz Lanmitye mon krwar i tonm dan Grand Anse Praslin. Eski zot realize konbyen unit zot ti pe al fer Praslin ki zot pa'n fer? Avan mon kontinyen koze, mon les zot swiv sa. Nou'n pran en desizyon brav, a la fin de fin, pour demar en proze Mon Plaisir, kot nou pe al fer en blok 8 unit omwen, apre lespas ki nou annan. Sa proze i dan bann staz final, tendering, etcetera. E nou pou demar sa Zilyet, Out sa lannen pli tar, avek lentansyon pour konplet sa proze an Mars 2024. Lo bann mid-range condo, nou rapel dan miting piblik Grand Anse Praslin, Minis Rangasamy ek son delegasyon i vini ti dir nou, ekout byen ki in dir, reekout ankor, nou'n pran en desizyon brav. Alafen defen, nou pou demar en proze Mon Plaisir. Dimoun Mon Plaisir, zot in ganny sa proze ki ti pou demare? Kot nou pou al fer en blok 8 unit. Proze pou konmans Zilyet Out 2023, fini Mars 2024. Eski zot proze 8 unit in fini Mars 2024? Bann zabitan Mon Plaisir, mon demann zot sa kestyon. Larepons i non. Akoz? Akoz en ladministrasyon ki koz bokou. Zot pa fer resers, zot pa fer byen analiz, me zot vini, zot koz bokou, zot krwar avek sa ki zot dir, zot pe anbet ou. Me tou fason, keksoz ler ou koze la, son rezilta i bezwen ou fer pour ou convince dimoun. Me ler ou pa'n fer la, ou pa'n convince dimoun, savedir ou'n fail, ou'n montre pour dir ou en great pretender. Eski Seselwa i bezwen bann great pretenders? Nou bezwen dimoun ki pou vin fer keksoz arive ler i dir. Parey mon ti dir o konmansman, nou pa bezwen leskiz nou. Nou pa'n rod en group dimoun pour pran larzan, gro saler, apre zot vin donn nou leskiz selman, larzan, napa leskiz tou le lafen di mwan. Nou bezwen dimoun ki delivre. So, la zot in vin ankor avek bann dimoun Praslin, Grand Anse, Lanmitye laba, ki tonm dan distrik Grand Anse, pour zot met premye pyer pour fer en proze lakaz. Tir leson, dimoun Grand Anse Praslin, lo sa ki zot ti ganny promet, zot bann frer ek ser Mon Plaisir ti ganny promet sa 8 unit. Ankor, mon ava dir sa fraz. Nou pa en nasyon ki devret viv ek leskiz nou. Akoz nou annan en ladministrasyon ki sak fwa zot anvi vin anbet dimoun, zot vini, apre, an konklizyon, zot pa koz lo nanryen, zis zot vin ek leskiz, zot anmenn ankor en lot plan devan ou. Oli sa backlog ki ou ti met ater pour dir ou pou fer? Epi ekout byen ki minis in dir, ekout byen ankor. Alafen defen, nou pou demar en proze Mon Plaisir. Zot in pran en desizyon brav. Li dir ou alafen defen. Seselwa kapab krwar sa? I fini dir li, alafen defen nou pran en desizyon brav. At the end, we have taken a brave decision. OK? Savedir tou keksoz ti'n finalize. Be akoz i pa'n konplete? Akoz sa bann dimoun, mon bann frer ek ser Seselwa, mwan, napa nanryen ki zot vin devan, zot koz lo la. Be it i arive, mon pa anvi entertain zot pour met sa ki zot in dir dan mon laservel, pour mon pran li, pour mon al save. Me mon ekout zot, akoz zis pour mwan montre zot ki mannyer zis zot koze, zot pa pratike, zot krwar nou, sa nasyon Seselwa ki pe viv ozordi la, nou pou kontinyen les lalang anvair nou, kontaminen, apre alafen, nou war nou, nou pa bouz pli devan. Mon a bouz lo lot parti. When they are seeking our support, they are humility personified. They kiss babies. They go to the shebeen. They drink from dirty cups. They walk on foot. They smile with us. They take photos with everybody. They discard their security. They are humility personified. They speak the language that we want to hear. They do the things that they think we want to see them do. They delude us. They cheat us. And somehow we accept that they are leaders. But immediately they get what they want, oh, they have a reverse Pauline conversion. If they were Paul, they go back to being Sauls, and we can no longer recognize them. When you ring them, their phones are picked by somebody called a PA, whose only claim to fame that he is rude beyond measure. When you go to their offices, when you go to their offices, they no longer want to see you. When they are driving in the streets, their sirens scare you. While I suspect that those who discovered the siren meant that it should be used for good purposes, for them it is a badge of honor, and they harass us in the streets. They acquire things which they have not worked for. They want to be described as honorable even when they are horrible. These are the men that we have.